Oke, ini adalah contoh dari laptop yang mungkin pembuatan tahun 2017. Ini mainboardnya nih, mainboardnya berukuran ya sekepal tangan lah, ya cukup kecil, simple, slim, seperti inilah nampaknya. Dan yang ini baterainya, ini buat hard disk eksternal, ini menggunakan sudah ditanam. Ya, untuk sistem keyboardnya cukup sulit kalau jika terjadi trouble. Dan ini harus dilepas. Nah, ini dilepas solder, ini ntar diangkat baru diganti keyboard yang baru. Ya